Mi nòmber ta Soraida Molina. Salmo 17. Salmo 17. Un hende inosente ta buska su derechi serka Dios. Señor, tende un kos di bèrdat. Paga tinu na mi gritu, tende mi súplika. E ta sali for di un boka ku no tin engaño. Laga mi sentensia sali for di bo. Laga bo wowo mira kiko ta hustu. Bo por tèst mi kurason i samin'é den anochi. Purba mi den kandela, bo no ta haña nada. Ni maske kiko mi pensa, mi boka no ta peka. Kontrali na loke otro hende ta hasi, mi a keda fiel na palabra di bo boka, i mi a evitá nan andá violento. Mi pasonan a sigui bo pista firmemente, mi pianan no a hera nunka. Mi ta yama bo, o Dios, komo bo ta kontestá mi. Paga atenshon, skucha mi palabra. Demostrá bo amor tan milagroso. Abo ku pa forsa di bo man ta salba esun ku skonde serka bo, for di esnan ku ta lanta kontra nan. Kuida mi manera preti wowo, skonde mi den sombra di bo alanan. P'e pekadónan ku ta kla pa ataká mi, mi enemigunan mortal ku ta changá mi. Nan kurason a bira duru sin e ful. Kos insolente ta loke nan ta papia. Nan ta sigui mi, ya nan ta rondoná mi. Ta buska un chèns pa tira mi abou. Nan parse leon yen di gana di sker. Un yu di leon ku ta lur den skondí. Lanta, Señor, enfrentá nan, tumba nan! Usa bo spada i libra mi di e malbadonan. Laga bo man, Señor, libra mi di e hendenan, di nan ku tin kiko ku nan ke den nan bida. Yena nan stoma numa fo'i bo provishon. Laga nan yu hòmbernan sinti nan yen i asta duna nan yunan loke sobra. Ma ami, hende hustu, lo mira bo kara i lo ta yen di bo presensia ora mi spièrta. Salmo 17, un salmo hopi poderoso, un salmo ku ta claim serka Señor e hustisia di bèrdat, ku no ta deseá e enemigunan, e malbadonan, e hende envidioso, e hendenan ku no ke bo bon, e hendenan ku no ta duna bo oportunidat, e hendenan ku ta manipulá bo, e hendenan ku ta deprimí bo, e hendenan ku ta papia redu riba bo, e hendenan ku ta gañá bo, e hendenan ku no ke bo bon. Bo no ta deseá nan malu, pero bo ke pa Dios bendishoná nan tambe. Pasobra ora nan konosé ken ta Dios i kuminsá alabá Dios, anto e ora ei nan tambe por salba, nan tambe por hasi bon i kana den e boluntat di Dios. Salmo 17, un salmo poderoso, den kua nos ta buska nos derechi serka Dios. I Dios semper, pero semper lo aktua.